Videoya mı aldın? Lan ne olacak oğlum? Gel şurada çıkartalım yiyelim ya. Artık böyle insanlar çok. Var bana. Dur ayak kuruşma. Beklettir ayak kur bak. Bir de kuru ondan sonra giyersin. Evet. Gel oğlum. Ne istiyorsun? Gelin tamam abin ayağı kuruşma. Abin ayağı kuruşma. Yaklaştır böyle şuraya. Elinle. O ne oğlum? Ne mi o? Var şuraya. Oraya mı geldin? Oraya mı oturalım? Tamam oraya. Çok güzel bir yer. Bay bay yapayım. Anne baksana insanlar nasıl gidiyor. Yavaş yavaş gelin yormadan kendinizi. Anne ben de bir kez gideyim ben. Şu ileride su var oraya. Yaparsın ayaklarını. Otur gel. Yavaştan emin kaldı. Anne çektim. Tamam mı? Biraz su da Getir. çek.